بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера хьадис суннатех лаьцна дуьйцур ду вай. Иза кху жайни чохь 92-гӀа суннат ду, шайх РагӀиб ас-Сиржанис далош. سنة سؤال العافية. АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, Ӏалашвар дехар дуй, цуьнах лаьцна ду хӀара. ХӀара Делан денна дийцча а, адамана кӀордор доцуш, и новкъа хир доцуш долу суннат ду хӀара, хӀунда аьлча хӀора стагана, хӀоранне вайх хьаваьккхичи, цхьанне дайна луур дац цунна шен денахьа, Ӏуьйранна хилийла иза, суьйранна хилийла иза бен дац, баланех цхьа хӀума тӀедара луур дац цунна, шена томехь доцуш долу хӀума тӀедара луур дац цунна, и доцуш шен де маьрша чекхдаьлча, мел верг воккхавер волуш хӀума дай иза дуй. Цундела хӀара гӀуно чӀогӀа хӀума ду, кхунна дозалла, тӀаккха кхунна коьрталла вай хӀокху шайх РагӀибас далийна долу хьадисехь билгалдер ду вайна, тӀаккха цу тӀе цхьацца тӀаьхьа гӀур ду вай, цуьнан маьӀна вайна билгалдалийта. ТӀаккха вай цунах дика кхетийта, и мелла коьрта хӀума ду вайна довзийта. ТӀаккха хӀокху шайх РагӀибас дӀадолош боху: «ما أروع أن يهب الله العافية لإنسان». Ма инзаре чӀогӀа хаза хӀума ду-кх боху Дала, субхьанаху ва таӀала, адамана и Ӏафият бохуш долу хӀума адамана далар. ТӀаккха цо Ӏафият елла волуш волу стага иза хьалхавер ву хьуна и боху, тоьлур ву хьуна иза боху. ТӀаккха и мафхӀумул Ӏафия, оцу Ӏафият бохуш долу дешан маьӀна гӀуно чулацаме ду боху цо. Дуккха маьӀнаш шена чулоцуш долу дош ду иза, дуьне, эхарт чулоцу боху цо, оцу Ӏафията. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатех хилла ду боху, АллахӀ Деле и Ӏафият ехар. РуфаӀа ибн РафиӀ бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, аьлла цо: «قام أبو بكر الصديق». Абу Бакр ас-Сиддикъ хьала а гӀеттина, «على المنبر», минбар тӀехь. «ثم بكى», вилхира и боху тӀаккха. Абу Бакр Сиддикъ хӀокхарна хьехам бан хьалаваьлла оцу минбар тӀе хьала а ваьлла, дӀа а хӀоьттина, вилхира иза. «فقال», элира цо боху: «قام رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элча дӀахӀоьттира, «عام الأول», дуьххьалера шар чохь, лууш дерг Мединате уьш хьабаьхкинчул тӀаьхьа, хӀижрат динчул тӀаьхьа дӀайолаелла йолу хан юй, оцу хенан чохь дуьххьалера шар чохь, тӀаккха вай лелош йолу хиджри летоисчисление, и цуьнан начало и хӀижрат динчул тӀаьхьа дӀадоладелла ду иза. И хан ю юьхьера лаьцнарг. Дуьххьалера шар чохь дӀахӀоьттира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «على المنبر», оцу минбар тӀе. Ай, хӀара Абу Бакр Сиддикъ санна, тӀаккха Абу Бакрс, Дела реза хуьлда цунна, элчано диннарг деш хӀоттийна-кх и куц тӀаккха. Оцу минбар тӀе дӀа а хӀоьттина, «ثم بكى», тӀаккха элча вилхира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀунда вилхира хьуна аьлча, цуьнан шархь деш далийна, элчан хиънера боху, шен умматехь тӀаьхьа йогӀу йолу заман чохь дуьйна, уьш цхьацца питанаш сийний балане лоцург хиларий, тӀаккха уьш цхьа дуьненна тӀаьхьабевлла леларг хиларий, тӀаккха дуьнен чохь долу даржанаш дуй, оцу даржанашна тӀаьхьабевллаш уьш леларг хиларий, и санна долу питанаш дуьйна, царна тӀедогӀур долу дера, цо сутара бира уьш, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, оцу хьадисехь хьахор долуш долу и Ӏафият дехаре, оцу баланех, оцу питанех уьш ларбархьама, уьш ларбалийтархьама, Дела реза хир воцуш долу хӀуманна чу оцу шайн боьлхучу новкъахь уьш чу эгарх, уьш ларбар дехархьама, ларбарийтархьама, Ӏамийра цо боху. ثم بكى, вилхира и тӀаккха боху. فقال, элира цо: اسأل الله العفو والعافية. АллахӀ Деле деха, Ӏафу деха, Ӏафият деха цуьнга. فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. Цхьанне, ай, цхьанне стагана делла ма дац боху маьӀна ду. Цхьанне делла ма дац шуна якъинал тӀехьа, ай, ийманал тӀехьа, ийманал тӀехьа, Ӏафиятал гӀоле дерриг. АллахӀ Деле Ӏафу еха, Ӏафият еха. Цхьанне дена делла ма дац шуна ийманал тӀехьа Ӏафиятал гӀоле дерриг, аьлла цо. Ӏафу бохуш дерг хӀун ду? Ахь Деле Ӏафу деха аьлча, лууш дерг хьоьгара цхьа къа даьллачу хенахь, и ахь дина долу къа дуй, эцуьнан Дела субхьанаху ва таӀала хьуна къинтӀера а ваьлла, эцуьнан дуьхьал хьуна бекхам ца бар, хьо наказать цуьнан дуьхьал ца вар, тажавуз олу цунах, ай, и Ӏаддитар. Дала хьоьгара цхьа къа даьллачу хенахь, и къин хьуна къинтӀера а ваьлла, хьуна цунна дуьхьал таӀзар ца деш, Ӏазап ца деш хьо Ӏадвитара, эцунах Ӏафу олу. Яъни гечдар маьӀнехь хир ду-кх иза. Гечдарри, Дела къинтӀера валар, и хьуна Ӏаддитар цо. И Ӏафу еха аьлла, Ӏафият хӀун ю хьуна аьлчи, Ӏафията нохчийн маттахь цхьана даше цуьнан таржамал дича, гочдича, Ӏалашвар боху маьӀна эр ду цунах. Дала хьуна Ӏафият ели, ай, хьо Дала Ӏалашви. Оцу Ӏалашвар юккъе догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, дин дуй, хьан динехь хьо ларвар, вон хӀумаш чу эгар, питана чу эгар. Муьлхха хьан динехь долу цхьа питана хьуна нисделла, хьан дин тӀехь хьо галвалар, я хьан дин чуьра цхьа хӀуманций хьо Дала зезийна, субхьанаху ва таӀала, хьо нийса чекх ца ваьлла, хьо галвалар оцу новкъа тӀера. Муьлхха кепара хилийла иза, питана хьан динехь хьуна нисделлар. А питана бохуш дерг хӀун ду? Питана Ӏарби маттара фитна бохучух хьаэцна ду-кх вай. И фитна хьо нийса новкъа тӀера галвоккхур волуш долу любой хӀума дуй, муьлхха хӀума бен дац иза. И ду иза. ТӀаккха хьан динехь хьуна цхьа питана хилар, я хьан дуьненан балхехь хьуна цхьа питана хилар. Стен тӀехула хилчий иза. Хьан дегӀехь хьуна цхьа балане хьо Дала лацар, субхьанаху ва таӀала, цамгар хилийла иза, я кхидолу хӀума хилийла, хьуна там боцуш, хьуна дезар доцуш, хьуна ирча хетар долуш долу хӀума, и хьуна ца хилийтар, хьан дуьне, хьан дин, хьан дегӀ юккъе лоцуш, вон хӀуманех, массо а царах хьакхалур долу вон хӀуманех хьо ларвара, иза Ӏафият ду иза. ТӀаккха цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: ай, Ӏалашвар ду иза, АллахӀ Деле дехалаш, Ӏафу деха, ай, шайн къиношна гечдар. Вал Ӏафия, Ӏафият деха, шаьш Ӏалашдара, хӀунда аьлча адамана цхьанне стагана делла ма дац шуна, Дала Ӏалашваларел гӀоле долуш долу хӀума цхьанне стагана делла дац баха. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатун сабита хилла боху шайх РагӀибас. Оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сецца лелош, даима лелош суннат хилла дара хьуна боху. Кулла йовмин ва лайла, хӀора денахь, хӀора буса. ТӀаккха ойла е дуьйна, хӀора Ӏуьйранна-суьйранна лардеш долу хӀума, мел чӀогӀа важна хӀума ду и, дуй? ТӀаккха коьрта хӀума ду-кх иза. Адамо, масалан, шена дӀа дика сом догӀуш болу цхьа болх нисбеллачу хенахь, сахьт санна дӀалела оцу балха лелий. ХӀунда аьлча сом даьлла галдала ма ца лаьий цунна тӀера. Дукха Ӏуьрре хьала а гӀоттуш, дукха Ӏуьрре шен машен кечйой, тӀоффале болх тӀе дӀавоьду иза. Суьйранна, и санна шен цхьа меттиг елахь, шена цуьнах пайда хуьлуш, там хуьлуш, хӀуъа делахь бен дац, заинтересованный ву-кх и хӀума лардан. И бӀаьрга негӀар ца тухуш, цхьаммо дас напоминать да ца оьшуш, будильник дула а ца оьшуш, цхьаммо дагадаийта а ца оьшуш, коьрта чохь хуьлу-кх цуьнан и хӀума. ХӀора Ӏуьйранна а, суьйранна а лардийр ду-кх аса стаг и хӀума, дуй? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна и суннат лардеш хилар, значит, гӀуно чӀогӀа важна хӀума ду-кх иза. Онда Ӏалашо йолуш, онда коьрта адамна оьшуш хӀума ду-кх иза. Хаза нехан санна. Цундела Ӏуьйранна, суьйранна оцу Деле и Ӏафият доьхуш, и дуӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьтуш ца хиллера боху. Хьадис даладо кхо, Ибн Ӏумарс, Дела реза хила цунна, аьлла: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча вацара хьуна, «يدع», дуьтуш, боху цо. Ай, элчано ца дитара хьуна и. «هؤلاء الدعوات», хӀара доӀанаш, вай хьахор долу, «حين يمسي», ша суьйренга ваьллачу хенахь, «وحين يصبح», ша Ӏуьйренга ваьллачу хенахь, алаза и доӀанаш ца дитара боху цо. ЧӀогӀа чулацаме доӀа ду хӀара. «اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة». Везан Дела, ас доьху хьоьга Ӏалашвар, дуьненахь а, эхартахь а. «اللهم إني أسألك العفو والعافية». Везан Дела, ас доьху хьоьга Ӏафу, гечдар, сан къин, ай, Везан Дела, ахь суна цунна дуьхьал таӀзар ца дар, ахь суна цунна дуьхьал хьайн Ӏазап ца гайтар, дуьненахь хилийла иза, эхартахь хилийла иза. Везан Дела, ас доьху хьоьга ахь гечдар а, ай, и Ӏафу, «والعافية», Ӏалашвар а, «في ديني», сан динехь, Везан Дела, ахь со Ӏалашвар доьху ас хьоьга. «ودنياي», сайн дуьненахь а, сайн дуьненан белхаш дерриге а, «وأهلي ومالي», сайн цӀийнан охӀланехь а ахь со Ӏалашвар. Ай, сан цӀийнан охӀла ахь Ӏалашбар, Везан Дела, массо а вочу хӀуманах. «ومالي», сан бахам, Везан Дела, ахь Ӏалашбар доьху ас хьоьга. Массо а вочу хӀуманах ду иза, лачкъадойла иза, цӀе далийла цуьнан, хи чу гӀойла иза, дайла иза, я цхьа кхечу кепара цхьамма веана хьадаккхийла иза бен дац, хьан бахамехь хьуна вон хӀума хьакхадаларх, ахь Деле хьо Ӏалашвар доьху. «اللهم استر عوراتي». Везан Дела, сан Ӏовраташ хьулде ахь. Ӏоврат хӀун ду хьан? Дера ду, ша дерриге нахана, хьуна, хьайн дегӀера, хьайгара ган луур доцуш долу хӀума гучудалар. Ӏоврат, Ӏарбийн маттахь дош ду иза, вай нохчийн маттахь лелочу хенахь Ӏовратах лууш дерг стеган хьалхарий, тӀехьарий бехке меттиг ю. Ӏадатехь адамо дӀакъовлуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча кхечунна ган тамехь хӀума и доцу дела, дӀахьулдеш хӀума ду иза адамо. ТӀаккха стага шен Ӏоврат дӀахьулдо, и доцург кхин Ӏовраташ хӀун ду хьуна адамийн? Хьоьгара даьлла долуш долу, нахана ган тамехь доцуш долу хӀума. Ле юьхьӀаьржо хилийла иза, ле ледарло хилийла иза, ле къа хилийла иза, кхидерг хилийла иза. Оцунах АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала доьху ахьа, «اللهم استر عوراتي», Везан Дела, сан Ӏовраташ хьулде ахь, ай, нахана уьш гуча а ца довлийта, Везан Дела. ТӀаккха со юьхьӀаьржа хӀотта, царна хьалха, хьуна хьалха, я АллахӀ. «وآمن روعاتي», Везан Дела, сан кхерамаш буй, сан кхерамашех маьрша ве ахь со. Кхерамаш хӀун бу сан? Со кхоьруш волу хӀума ду-кх иза. Таханлера де хилийла иза, я кхана тӀедогӀур долчу денахь хилийла иза. Уьш кеп-кепара хила йиш йолуш ду-кх адамийн. Стаг шен лулахочух я кхоьруш хуьлу, я стаг кхин цхьа шен, цхьана хӀуманна тӀехула шен ваьлла волу, тахана ваьлла волу цхьана мостагӀах кхераталло иза, я кхин цхьа зуламхочух кхераталло иза, я кхидолу хӀуманах кхераталло иза. Машенахь ара волчу хенахь, масалан, цхьа стаг вогуш хила ву, кхоьруш хила там бу Ӏад, авари ярх кхоьруш. И дага юкъа лоцур ду-кх цо шен дага лоцучу хенахь, «وآمن روعاتي», Везан Дела, сан кхерамазашех, кхерамаллех со ларве ахь, маьрша ве ахь со. Ай, со кхоьруш долу хӀуманах со маьрша витахь ахь, суна и хир доцуш, суна и гена даккха ахь боху маьӀна ду цуьнан. «اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي». Везан Дела, со ларве ахь, «من بين يدي», суна хьалха, сан куьйгаш хьалха долу хӀуманах, «ومن خلفي», суна тӀехьа долчух а. Суна хьалха гуш дерг хилийла иза, я суна тӀехьа ца гуш, муьлхха кепара долу хӀума хилий тӀедаа йиш йолуш дерг а, ларве ахь со цунах. «ومن خلفي وعن يميني», суна аьтту агӀора хила йиш йолуш дерг, «وعن شمالي», суна аьрру агӀора а, Везан Дела, ларве ахь со, «ومن فوقي», суна тӀехула а. Суна тӀехула тӀе нисдала йиш йолуш долу, дагахь доцчу кепара хӀуъу нислойла иза. Бен дац, оцунах ларве ахь со, Везан Дела. «وأعوذ بعظمتك», со ларло-кх хьан возаллица, عظم иза нохчийн маттахь сийлалла, вазалла олу, оьрсаша величие олу цунах. Везан Дела, со ларло хьан вазаллица, أن أغتال من تحتي. Суна ца хууш, игътиял иза, хьуна кӀело яр ду-кх иза. Хьуна кӀело а йина, хьо вожавар, хьо дӀаваккхар, хьо вер я кхидерг хилийла бен дац, игътиял цӀеххьана хьуна хууш доцучу кепара кӀел дӀа хьуна катохара. وأعوذ بعظمتك, везан Дела, хьан сийлаллица, хьан вазаллица ларло со, أن أغتال من تحتي. КӀел дӀа хӀула сайна кӀело хиларх, хьаьнгара хилийла иза бен дац, муьлххачуьнгара а. Оцу маьӀнехь догӀу аьлла, кхин тӀаьхьара замангахь хасф дукха хир ю аьлла ду-кх хьахийна, латта датӀа а дечу чу эгар. Стаг шен хӀусамца чу вожийла иза, ле вогӀуш лаьтташ когаш кӀелахь даьтта чу вожийла иза, ле машен тӀехь вогӀуш хила, съёмкаш ю-кх тахана интернет чохь шортта гуш, машенаш йогӀуш лаьтташ, и латта датӀа а дайтӀа, и машенаш чу оьгуш. И санна кхидерг хилийла иза, я хьуна дагахь доцучу кепара цхьанхьа тӀемаш хилла меттехь, масалан, кху цӀахь хилча санна, хьуна хууш доцуш, хьо цхьа минин тӀе нисвалар. Хийла бежанаш кхидерг яьржо бахана чохь, когаш баьхний, беллий дукха хезна-кх вайна уьш. И санна долу хӀума Дала лардойла вай цунах массо а. И санна долу хӀума тӀе нислойла хьуна. Я латта даьтта буха дахар хилийла иза. Я хьо многоэтажный квартира чохь, масалан, Ӏаш валахь, дом далахь. Оцу чохь, масалан, провал хила бен дац, хьан когаш кӀелара муьлхха хьуна хила йиш йолуш болу кхерам буй, опасность, иза хьуна хила а хила, хьуна зулам, зе даларх ларвойла боху маьӀна юкъадогӀу цуьнан дерриге. ГӀуно чӀогӀа чулацаме доӀа ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна деш хилла хӀара, فلنحفظ هذا الدعاء боху шайх РагӀибас, хӀара доӀа вай дагахь Ӏамадойла, тӀаккха лела а дойла вай иза, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цкъа а дуьтуш ца хилла боху иза, Ӏуьйранна цкъа, суьйранна цкъа дешар. Кхин дукха деша дезаш дац иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и лардечарах дойла вай. Дала Къуръан чохь аьлла: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, лардинчарах хир ду шу, нисдинчарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.